Shiga ni hpe hkap madat la nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga law. Dai ni 2024 ni August shata praw 4 ya, shana shiga ni hpe ngai Shi Maran Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na re. Sinna ginwang ginjaw hkamja dap ni kawn woi awn let, Lawt Awng mare hta shanu nga ai asak 60 jan sai kanu num ni hpe hkamja lam shamu shamawt ai hku nna, n-gun rawng malu masha hte tsi ni jaw sha ai lam hpe August shata praw 4 ya shani, Lawt Awng mare lahta tsang jawng gawk nu kaw galaw la lu sai re. Asak 60 jan sai mare buga na dinggai dingla ni hpe hkamja lam myit n-gun lu na matu, hkamja lam hkumhkrang shamu shamawt ai lam hpe woi galaw ai re ai lam Sinna ginwang ginjaw hkamja du tsun ai. Hpawng lamang hta Sinna ginwang ginjaw hkamja du, Du Up Nbyen Tu Awng hte hkamja dap magam gun masha ni, asak 60 jan sai kanu num ni yawng marai 30 shang lawm ai hte galaw la lu sai lam shana shi shiga jaw da ai re. Marang htu sau nna Namsan Yang hte Nampang hka kaba tung wa ai majaw, Namsan Yang mare masha ni a dum nta hka lim wa ai re nga, mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Namsan Yang lawk langai hte lawk lahkawng mayan hkan, mare masha ni gaw Namsan hka hte Nampang hka kaba wa nna, nyem ai dum nta hka lim wa ai majaw, ya jen hka n lim ai shara hte nta tsaw lu ai ni hkan, rai htawt sit bang mai byin ai hku na, gan shingbi nga taw ai re lam chye lu ai. Namsan Yang mare hta lai wa sai shaning hkan mung, yinam ladaw marang htu sawng hka kaba ai lam ni nga tim, dai ning na daram gaw n sawng ai re. Ya na zawn mare kata dum nta hkan du hkra, hka lim shang wa ai gaw mare kata ja htu sha ai majaw, hka lam ni galai shai mat nna, hka tawt shang lim wa ai re nga, Namsan Yang mare masha ni matut tsun ai hpe shi saw amun shiga jaw da ai re. Laiza ginwang jaw, Hpum Yang ginwang jaw, Mannawng lahta tsang jawng hta, jawng ma ni a lang rung lang rai hte kaga jawng kata jai lang na arung arai ni hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam, jawng lit nga ni shana wa ai kawn chye lu ai. Jawng kata hta jawng ma ni a jawng bu hpun palawng ni hte laika kanu, dung lahkum, ya ten mare hta myi hprap wan n lu ai majaw, jawng kata hta jawng ma ni a ra mara galaw yang, grau nna myi hprap wan ni mung hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam, jawng na lit nga shara Lahtaw San Awng ya na zawn tsun ai. Anhte dai ning she hpaw hpang ai re majaw, ndai jawng ma ni na jahpan ni ma, aten dep tup hkrak n lu ai a majaw mung rai na, anhte ni ya ndai jawng ma ni na, hti laika, i textbook ma, anhte ni ya n lu shi ga rai nga ai, ndai zawn re mayak ni nga ai, sara ni mung sara lang, laika e ndai zawn re n lu shi zawn re mayak ni nga ai. Bai na gaw anhte ndai rung mahkrum sa hte seng na gaw ndai wan n lu ai shara, shawoi hkan jaw wan lu ai shara rai nga ya, rai timung, ya gaw dai shara gaw, wan mu mawk ram ga de majan byin taw ai majaw, ndai ginra de wan gan n lu taw, dai a majaw anhte gaw, ndai rung mahkrum masa matut mahkai lam gaw anhte mayak ni nga taw. Mannawng jawng hta jawng ma gaw law, sharin shara gaw n law rai, yak hkak nga ai sha n-ga, jawng kata shara shara num ni a matu mung, lang rung lang rai ni hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam shara matut tsun ai kawn chye lu ai. Mannawng jawng hpe lai wa sai ten, Myen Hpyen Gumshem Dap kawn, up hkang paw sharin ai rai nna, dai ning 2024-25 hpaji ladaw hta gaw, KIO asuya a mahkrun kata hku lahta tsang du hkra hpaw sharin nga sai lam, shi sawk hpraw mai shiga jaw da ai re. Myen Hpyen Gumshem Dap kawn rim woi mat ai Waimaw ginwang Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung a ningbaw Rev. Mading Hkaw Bawm hpe dai ni du hkra dat ya ai lam garai n nga shi ai re lam chye lu ai. Sara kaba Rev. Mading Hkaw Bawm hpe lai wa sai July shata 17 ya shani Myen Hpyen Gumshem Dap ni kawn dum nta kaw nna mara kata rim woi mat ai gaw dai ni ten du hkra dat ya ai lam n nga shi ai majaw, dum nta masha ni hte buga hpung masha ni myit tsang nga ma ai re. Lai wa sai July shata 26 ya shani hta mung, Myitkyina shata pru Buga Hpung a Rewen Zumzang, Gyunghkawng, Shara Mating, Zungkyang yan hpe mara kata rim woi mat ai hta, July shata 27 ya shani bai dat ya sai lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw hpyen masa laja wa ai Jinghpaw mung kata, mara kata mung masha ni hte hpung magam gun ni hpe masat tawn nna rim woi mat ai lam ni galaw nga ai majaw, mung shawa ni hkrit tsang nga ai hpe shi sawk nu nu shiga jaw da ai re. Myen hpyen gumshem dap kawn, Jinghpaw mung ginra shara law malawng hta, phone lai hte internet lai pat kau ya ai hpang, August shata praw kaw nna Myitkyina ginra kata, MPT phone lai shara lata na mai shaga nga ai rai tim, ya ten hpung gumhpraw mari bang na matu yak hkak nga ai nga nna, dai ginra nga mung masha langai tsun shana wa ai kaw na chye lu ai. Ya ten Myitkyina ginra nga mung shawa law law gaw MPT sim card hpe sha madung de lang nga ai majaw, hpung gumhpraw dut ai hpung seng kaji kaba hkan gat seng ni hkan mung, hpung gumhpraw ma mat ai zawn re masa ni a majaw, hpung gumhpraw bang la na matu yak hkak nga ai re lam chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni kawn, Jinghpaw mung ginra shara nkau ni hta, phone lai, internet lai ni yawng hpe lai wa sai June shata 21 ya shani kawn, jawm kau ya ai majaw, phone lai, internet lai lang nna, galaw nga ai magam bungli ni yawng mung hkring ra mat ai gaw ya ten du hkra re. Ya na zawn, Myen hpyen gumshem dap kawn, phone lai, internet lai ni pat kau ya ai gaw, mung masa hpyen masa lam amyu myu a majaw pat kau ya ai re hte, galoi ten du hkra pat na ngu n lu tsun ai rai tim, phone lai, internet lai lawan ai hku bai hpaw ya na hpe mung masha ni ra sharawng nga ai lam shi sawk nu nu shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga tsawra ai nu wa mung chying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga mu ga law.